Inuushow. Ale, Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna Aqissiaq Nuka Simonsen pulaartoraarput, tamassa. Qujan. Aqissiaq, imminut toquttarneq akiorniarlugu siunnersortaavoq namminersortoq. Aamma aallakaatitsinitsinni assigiinngitsunik takusaqarumaarpugut, tassa Aana Faali takusaqarfigilaarumaarparput, aammalu arnaq inuusuttoq allanngorsartittoq takulaarumaarlutigu. Aqissiaq Nuka Simonsen, imminut ilisaritilaartuuguit. Aap, 28 ukioqarpunga, Nanortalimmiuuvunga tassami. Kisianni Qeqertarsuarmi nuunnikuullunga ilaatigut, taamaammat Nooqqammiuuvunga. Imminut toquttarneq akiorniarlugu namminersortuuninni nunatsinni angalaqattaartarpunga. Taavalu suliniaqatigiiffiit arlallit peqataaffigalugit. Qanga imminut toquttarneq akiorniarlugu siunnersortitut namminersortunngorpit? Mars 2019 aallartippunga. Qanormita isumassarsiaraajuk taamatut sulerusullutit? Siullermik aallartippoq annaasaqarninni. Meeraaninni kammaginerpaasara imminut toqummat. Allanut misigeqqunagu taanna annaasaqarnerup annernartua, tujorminartua, tujormerujussuarneq, inuuneq isumaaruttuusiffiani. Taanna qaa iliuuseqarlunga nammineq timersornikkut, oqaasinnguinik ikiortisarsiornikkut, qaangernerat kingorna, allanut misigeqqunngingarakku, sulissutigisimavara taanna, siunnerfiginiarlugu suliffigerusullugu aamma. Tassami inuusuttorpassuit nalunngilara uattut nalaataqartartut, kisianni aamma iliuusissaat qilertartut. Taamaattumik tunniussassaqartutut misigigama, aamma sakkussaqartutut misigigama, pisariaqartinneqartutullu taanna takusinnaagakku taamatut aallartissimavunga. Torrak. Illimmi nammineq inuttut arlaatigut pissarsiaqaatigisarpiuk tamanna? Taamatut suliaqarsimagaangama, pikkorissaasimagaangama, imaluunniit saqqummiisimagaangama, uersiorpilluunniit ingerlassimagaangakkit, tunniussaqartutut, sunniuteqartutut, akiuiniaqataasutut, taavalu illuatungaani aamma nammineq inuttut imminut iluarisimaarneq, aamma imminut tatigineq, imminut naleqartinneq allisarpoq. Nuannersumik. Torrak, nuanneq. Sammisatit oqimaassinnaasarput. Suut ilinnut unammillernarsinnaasarpat imaluunniit qanoq nukissani aallertarpit? Aap, siullermik sakkortusarpoq. Allaanneq ajorami qallunaatut tidsrejse. Piffissamut utimut angalalluni misigissutsit misigeqqillugit. Taanna unamminartuujuaannarpoq. Eqqaaqqinneri, oqaasinngorqinneri, misigeqqinneri. Piffissap ingerlanerani sungiussiartorpunga, kisianni pinerit tamarmik attuisarpoq qasoqqanermillu kinguneqartarluni. Kisianni oqaasinnguineq aamma timersorneq taavalu pinngortitamik atuineq. Taavalu kammalaatit taakkua atortorujussuusarpakka, nukissamik aallerniarninni. Taavalu arsartinnik isiginnaarneq tamakkua. Arlaatigut ila, sullissigaangavit imaluunniit oqalugiarsimagaangavit inuit qanoq qisuariartarpat? Aap, pinerit tamaasa uku utertitsisarput nuannarillugu pissarsissutigalugu taavalu ilai oqartarput nuannaarnerulerlutik, sakkussaqalerlutik aamma qujallutik taamatut saqqummiussisinnaasimavoq ilai qaammatit qassit qaangiukkaangat aatsaat attaveqarsinnaasarput kisianni aamma ilai ingerlaannaq. Tassa erniinnarannguaq aamma takusaqartussaavugut, tassanilu Aana Faali takusaqarfigilaartussaavarput. Atagu taanna Takulaariartigu. Do you just feel like there is no air left to breathe? Do you just wanna to be left outside the grid? It's all for show, I didn't know. I wonder what it meant to be. If I let go and let it flow, I think there's more to see. I just need a break. I'll take what you take. I just need to break. I'll take you to the trip to the other side. I'll take you to the trip to the other side. Take a sip, it's a trip to the other side. I'll take you to a trip to the other side. Take you to a trip to the other side. I'll take you to a trip to the other side, other side. Take a sip, it's a trip to the other side. I'll take you to a trip to the other side. Do you just feel like there is no just left to see? Do you just wanna to be writing down your script? It's all for show, for show. Didn't know. I wonder what it meant to be. If I let go, let it flow, I think there's more in me. I just need a break. I'll take what you take. I just need to break. I'll take you to the trip to the other side. I'll take you to the trip to the other side. Take a sip, it's a trip to the other side. I'll take you to a trip to the other side. Aana faaliliaasiit. Sisooqattaarpoq. Naa. Aqissiaq Nuka Simpson tamaani issiaqatigaara. Aqissiaq imminut toquttarneq akiorniarlugu siunnersortitut namminersortuuvoq. Aatsaannguaq imminut ilisaritereeriaravit massakkut itinerusumik qanoq suleriuseqarnerlutit eqqartussuarput. Aap. Ila suliat tamakkiisumik isiginiassagaanni imartoorujussuuvoq. Soorlu, aap, oqareernittut, tassa inunnik sakkussaaleqisunut pikkorissaanerit, imminullu tatiginerulernissamut siunnersuinerit ingerlattarpatit. Aammalu imminut toqunnissamut eqqarsaateqartartut, imminullu toqoriarnikut oqaloqatigisarpatit. Kiisalu annaasaqarsimasunik aamma oqaloqateqartarlutit. Suliat ataatsimut isigalugu siammasippoq misigissusilerinermilu suli itinerusumik imaqarluni. Taava assersuusiorsinnaavit qanoq suleriuseqartarnerlutit? Soorlu assersuutigalugu kommunip tikisippanga illoqarfiup imaluunniit kommunip ataatsip illoqarfinni arlalinni tikisippanga, taava soorlu pikkorissaanerit ingerlateqqaartarpakka innuttaasunut, naamik sullissisunut. Aap. Kommunimi sulisut inunnut taakku sullissisut pikkorissariarlugit, taava soorlu assersuutigalugu unnukkuanni inuusuttut klubbianni imminut tatiginermut tunngasunik workshopit imaluunniit atuarfinni, Majoriani aamma ilinniarfeqarfinniusarpoq. Taavalu taakkua ingerlaneranni oqaloqateqarnerit soorlu assersuutigalugu annaasaqarsimasut, pisariaqartitsisut, innersuussat isumaginnittoqarfimmi aamma inoqartarpoq toqqaannaq uannuttoq, saaffiginneriarlutik uanga telefonikkut imaluunniit mobilikkut taama sullissinnaasarpakka. Taava allanngorarpoq, kisianni taamaattuunerusarpoq soorlu angalagaangama illoqarfinnut sinerissami. Arlaannik aalajangersimasumik iluarinerusaqarpit suleriuseq aalajangersimasoq? Taanna iluarinerpaavara soorlu ataasiakkaarnagit amerlasuunik suliaqarluni tikinneq. Piffissaq sipaarlugulu, taava ataqatigiissaarluarsinnaanerusarakkit kikkut tikippakka, kikkut sullippakka, taava kikkut oqaloqatigivakka. Sammissaqartitsilluni. Inunnut arlalinnik. Suut, qanortut sammisaqartitsisarpit? Assersuutigalugu inuusuttunut taamatut workshopit imminut tatiginermut tunngasut ingerlakkaangakkit saqqummeeqqaartarpunga. Taava ilisaritinnerit taavalu uanga suut tassami saqqummeeriarlunga taava suut tutsitsitillugit allattuinerit taavalu saqqummeeqqeriarlunga aamma allattuiteqqillugu taava oqaloqatigalugit. Taava makkua, ila eqqaareernikuuarput sakkussaaleqisut. Taava qanoq oqaatsinik, sakkussanik tunniussisarpit? Pikkorissaaninni anguniartarpara taanna paquminartoq sequmillugu tammartinnissaa. Taava taassuma peeraangat soorlu aperisinnaaneq sapernannginnerusarami. Ilaatigut imaannarsisarami soorlu killissamik qaangiilerluni, imaluunniit kukkusumik aperilerluni, imaluunniit oqaatsit kukkusut atulernerlugit pissangasarneq taanna qaangertinniarlugu. Taava suut oqaloqatiginneriaatsit ilinniartittarpakka. Soorlu inissisimaffiit apeqqutaalluni. Ernumanassaat inissisimaffiit apeqqutaalluni. Inuk qamaniittut nammatat ammariarlugit suliaq taamatut aallartisarlugu. Isiginnaartunut oqaatsit suut sakkuusinnaasut tusartikkusussinnaavigit? Soorlu ilaatigut uanga iluaqutigisarpara imminut soorlu imminut toqunnissamut eqqarsaateqartarnikuugama aamma annaasaqartarninni nikallungaarujussuarnik atortarnikuullugu. Taava imminut eqqissisarneq iluaqutigisarpara soorlu una ikuallattup iluaniinngilatit. Toqusoqalinngilaq, toqulinngilatit. Iluaqutigisarpara tuttarneq, timikkut peqqippunga, nerisassaqarpunga, imissaqarpunga, atisassaqarpunga, oqquiffissaqarpunga, timikkut peqqippunga tassa ajunngilanga. Misigissutsit maanna eqqarsaatit maannalu ajortutut misigitikkaanga. Qujamasunnissaaq imminut tusarnaalaarluni, tulaarluni. Torrak. Erniinnaq siunissami suut pilersaarutiginerlugit eqqartussavagut. Aammalu qanoq inuusuttunut oqariartuuteqarnersutit tusarfigilaarumaarparput. Massakkullu allarluinnarmut saalaariarutta, tassa arnaq inuusuttoq 19-inik ukiulik allanngorsartittoq takulaariartigu. I wanna hide because I want a little freedom, but I can't get just what I want. No, I can't beat 'em. What did I do? I even think she's here and there and everywhere. I'm in the depths of dark despair. I can't succeed. I'll never be the same again. The things I've seen, it's absolutely evident I'm not asleep. You think I must be dreaming this, that all I do is reminisce. There's nothing here to reminisce, nothing for me. Can you hear me calling, calling out to you? I'm falling apart, I'm falling. This body I must renew. I used to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see. Come on and step out of the cage. Turn a chapter, turn the page. I'll take my place up on the stage. All eyes on me. I can hear you calling, calling out to me. I'm falling down, I'm falling. Won't you set me free? I'll do anything, anything, anything that you need me to do. Absolutely anything for you. I will be your everything, swim or sink, watching out for anything out of the blue. Inuiminngaanniit t-shirti toqqarpara. Iluani Samsøe Basic-imik tujuululerlugu qungasitalimmik. Taava tujuuluk ilorliutillugu, t-shirti silarlinngorlugu. Qarliit Læderlook toqqarsimavakka. Taavalu Pumaminngaanniit skuulerlugu. Qernertunik iluatigut atoriarmat, qarleqariarmallu, kiataa skuuanut tulluarsarsimavakka. The heavens are waiting. You'll do anything, anything, anything that I ask you to do, but you don't have a clue. 'Cause I can guarantee, guarantee the demons always after me and you. When this love is coming true, look what you got yourself into. Festerpaluttuni Jacqueline Johniminngaanniit kjoleq qalipaatigissoq toqqarsimavara. Taava naasutaani tulluussarlugu kavaajaq aamma Jacqueline Johnimiit. Nylonstrømpit qernertut, taavalu LPDK-minngaanniit skuut amivinnik sanaat. Ujamiit aamma marluk atitissimavakka, nuisarujussuannginnamik taava ujamiit arlaliutilaarlugit aamma kusanartarami. Wow, Katrine Pajuk allanngorsartittupajuuvoq. Eqqaamallugu ilissi isiginnaartut Nuummiikkussi aamma allanngorsartinnissamut pilerigilaakkujukkussiuk mailitsinnut allassinnaavusi. Tassa inuushow@knr.gl. Imaluunniit Facebookimi Messengerikkut aamma allassinnaavusi. Aqissiaq Nuka Simpson, imminut toquttarnermut akiuiniarlutit siunnersortiuvutit. Siunissamimita qanoq pilersaaruteqarpit? Aap, pilersaarutit arlaqarput, kisiat soorlu piffissap ukiorluunera aamma suliat assigiinngitsut peqqutaallutik ilai kinguartinnikuuneri, kisianni pilersaaruteqarpugut avannaata tungaanut inerusoq soorlu Upernavikkut tikinnissai aamma pilersaaruteqarpunga tassunga sulianut tunngatillugu dokumentariliorpugut Tulunninngaanniit, taavalu taanna suliaq angalaqatigeqqinnissai angerlarsimaffigisannut Nanortalimmut eqqaanullu dokumentar naammassiartorlugu angallassatsinnut pilersaaruteqarpugut, taava piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu maani imminut toquttarneq akiorniarlugu suliaqartut aamma tassunga assingusumik suliallit soorlu inuttut alloriarnissamut suliallit naapittussaavakka. Taamatut pilersaarusiorpugut. Piffissaq ungasinnerusoq suli ingerlaannarnissaat takorloorlugulu pilersaarusioqqittussaavara, kisianni piffissaq qaninnerusoq immaqa aasaq tikillugu pilersaaruteqaaluppoq. Qanoq suliannut tunngatillugu neriuuteqarpit? Neriuppunga inuusuttut allat sapernatik aallartissinnaanissaat tunniussassaqartutut misigigunik imaluunniit nukissaqartutut taanna misigineq ikiuerusussuseq taanna nukiugami peqqinnartoq, neriuppunga amerlanerulissasut piffinni assigiinngitsuni. Soorlu assersuutigalugu Nuummi amerlasoorujussuupput taamatut ikiuukkusuttut. Kisianni immaqa piffiit ilaanni ikittuararsuullutik imaluunniit allaasoqanngivissortarlutik. Taava kisianni taamatut misigisimagaanni allannguisinnaasutut imaluunniit sunniuteqarsinnaasutut misigisimagaanni aporfeqarpiarani ingerlaqqummiginagu aamma immaqa eqqarsartitsivallaanngikkaluarluni aallartissinnaanissaq minnerusumik annerusumilluunniit arlaanninngaanniit neriuutigivara nalunnginnakku sineriassuatsinni pisariaqartitsisut inuusuttut saaffissaaleqisartut amerlasoorujussuusut naak saaffissaqaraluartoq kisianni takussaasumik soorlu kinaasoq nalunagu aamma ilisimallugu sulerinersoq taanna naap isumalerujussuusarami inuusuttunut ingammik. Ila, aa. Torrak. Qanormita inuusuttunut isiginnaartunulluunniit oqariartuuteqarusuppit? Tassami qujamasunneq taanna soorlu uanga oqaatigissallugu nuannarinerpaasartagara uannut qamuuna iserteqarnikuugami oqaatsit assigiinngitsut soorlu una imminut tatiginninneq qaffassaataarujussuartarpoq qanoq imminut isigerusuppunga. Soorlu assersuutigalugu imminut isigerusunninnut uaniissinnaavunga imminut aporfilersorlunga, imminut mattullunga, imminut ajoralunga, imminut ajorerusaarsinnaavunga. Kisianni aamma iliuuseqarlunga uanga akisussaaffimmi tigusillunga imminut tatigalunga qanoq imminut isigerusuppunga. Soorlu qanoq ittoorusuppunga. Soorlu taamatut isumalimmik eqqarsartarneq. Taavalu qanoq inuiaqatigiinnut imaluunniit ilaquttannut kammalaatinnut qanoq sunniuteqarusuppunga. Ajunngitsumik imaluunniit ajortumik. Imaluunniit aamma qanoq eqqaamaneqarusuppunga. Taakkua oqaatsit pingasut. Qanoq sunniuteqarusuppunga, qanoq isigineqarusuppunga, qanoq eqqaamaneqarusuppunga. Taakkua allannguerujussuartarput piumassusermik taavalu nukimmik qamani ikittoqartarpoq eqqartulaarneratigut. Imaanngilaq ingerlaannaq imatut aaqqissasoq. Kisianni nukimmik aallartittoqaraangat taannaasarpoq ingerlatitsisoq. Imminut eqqarsalersitsilluni. Torrak. Eqqarsartariaatsimi suna inummi pingaarnerpaatut isigisaraajuk? Inuup sakkua tassami sakkortunerpaaq immaqalu nukittunerpaaq tassa qarasarput. Tassa imminut aporfilersorlutalu imminut killilersulertoortaratta eqqarsaatitsinni. Naak immaqa inuit allat sunniisinnaagaluartut kisianni uagut nammineq qarasarput killilersuisorisaratsigu. Taava imminut tatigineq taanna, imminut upperineq, qanoq pingaaruteqartiginerit sakkussaq pingaarnerpaatut isigisarpara. Aqissiaq Nuka Simonsen. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagatsigut. Aamma oqaatsit paquminarsinnaasut eqqartussallugit ammatillugu oqaluuserisinnaagatsigit. Qujanarujussuaq. Uanga aamma qujanarujussuaq taamatut periarfissaqarsinnaagama. Qujanaq. Ja. Eqqaamallugu kisimiinnginnavit saaffissaqartuaannarmallu. Aliasuuteqaruit oqaloqatissaaleqiguillu Tusaanngamut sianersinnaavutit 80 11 80-imut SMS-ersinnaallutillu 1899-imut. Aammattaaq Aqissiaq Nuka Simonsenimut attaveqarsinnaavusi. Qujanaq isiginnaarassi.